Район советінің сираттағы ултырышы үтті. Ул ел йомғақтарына арналды. Ултырышта район һәм қала депутаттары, ауыл билемеләре башлыктары, предприятие һәм оешма етәкчеләре катнашты. Быел үз һөнәрендә иң яхшыһы дигән исемлектә 128 кеше тәбрикләнде. Улар ел дәвамында яхшы һөҙөмтәләргә ирешкән ябай кешеләр, хеҙмәт алдыңғылары. Тантаналы йыйылышта бүләкләнеүселәрҙе Башҡортостан хөкүмәте премьер-министры урынбаҫары Илшат Тажетдинов та ҡотланы. Үткән ел йомғақтары буйынса район хакимиятының эше ҡәнәғәтләнерлек тип табылды. Шулай хужалык итеүҙең бөтә өлкәләре лә уҙған ел йомғақтарын барланы. Был иһә ауыл ҡасабаларҙы газификациялау, юлдар төҙөлөшө, төрлө проекттарҙа ҡатнашыу, инвестициялар һалыу, халыҡтың тәбиғи үҫеше, суицид проблемалары, миграция мәсьәләләре ошо статистикаға инә. Отчет докладында был ҡоро һандар һымаҡ ҡына яңғыраһа ла, улар беҙҙең йыл буйы ҡаҙанған уңыштар һәм эшләп еткермәгән проблемалар. Шулай ҙа йыл йомғақтарының иң ыңғай өлөшө ул эшләгән кешенең хеҙмәтен күрә белеү һәм уны ваҡытында баһалау. Быйыл үҙ һөнәрендә иң яҡшыһы тигән исемлеккә 128 кеше инде. Шулай уҡ бер төркөм яҡташтарыбыҙ дәүләт йыйылышы ҡоролтайҙың хөкүмәт наградалары менән билдәләнде. Район хакимиәте ведомство грамоталарын һәм аҡсалата премиялар алып ҡыуанды. Республикала үткәрелгән төбәк ара башҡорт теле һәм әҙәбиәте олимпиадаһында уҡыусы менән 2нсе урында алып ҡайтһам, бөгөнгө көндә ошондай мәртәбәле йыйылышта ҡоролтайҙың грамотаһын алырға тип килгәнмен. Әлбиттә, был минең эшемдең һөҙөмтәһелер дип уйлайым. Бының өсөн мин үҙемдең коллективыма һәм администрацияға ҙур рәхмәтемде белдерермен. Район хакимиәтенә ҙур рәхмәт. Башҡаса үҙем юҡ. Эшләргә. Ауыл хужалығында беренсе дәрәжәле премия быйыл да Ленин исемендәге хужалык иҫәбендә. Улар ураҡ миҙгелен уңышлы тамамлап, тағы ла лидерҙар сафында ҡалды. Күп тапҡыр район колхоз чемпионы исеменә лайыҡ булдым. Бөгөнгө көндә Башҡортостан министерствоның баш грамотаһын да тәҡдим иттеләр. Шул инде Ленинская колхоздарға да фермалар техникалар эшләйем. Исәптәлә шул тырышып эшләргә инде. Оҙаҡ йылдар Баймаҡ районы мәнфәғәте өсөн көсөндә ваҡытында йәлләмәй эшләгән хеҙмәт ветерандарының бер төркөмөнә Баймаҡ районына фиҙаҡәр хеҙмәте өсөн билдәһе. Уҙған йылда хаҡлы ялға оҙатылған район етәкселәренә иҫтәлекле бүләктәр тапшырылды. Шулай уҡ 10 хеҙмәт ветеранына быйыл тәүге тапҡыр Яҡтыкүл шифаханаһы янындағы Березка һауыҡтырыу үҙәгенә путевкалар тапшырылды. Бүләкләнеүселәр араһында яҡшы эшләгән биләмәләр, уның башлыҡтары менән бергә иң яҡшы учреждениялар торошо, унда эшләгән кешеләрҙең фиҙаҡәр хеҙмәте лә баһаланды. Бындай сараларҙа төрлө кимәлдәге гранттар, проекттар, программалар ярҙамға килә. Шулай аныҡ эштәр проектына ярашлы Ишмырҙа ауылының мәҙәниәт йорто иң яҡшыһы тип табылып, уларға 100 000 һумлыҡ грант аҡсаһы тапшырылған. Был аҡсаларҙы улар йыһаздар алыуға тотонған. Беҙҙең мәҙәниәт йортонда быйыл бик күп ремонт эштәре башҡарылды. Пластик тәҙрәләр ҡуйылды, 2 этажға ла. Йылытыу селтәрҙәре эшләнелде һәм шуға күрә ишектәр ҙә ҡуйылды һәм шуға күрә беҙҙең мәҙәниәт йорто иң яҡшы мәҙәниәт йорто тип һаналғандыр. Йыл йомғаҡтары экология йылы менән хушлашты. Илдә ирекмәндәр һәм республикала ғаилә йылын ҡаршы алды.